voilà, bien sûr, il est mardi, il est Sawali Sega, il est 19 heures sur l'Inde, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Et oui, il est mardi soir, zot konn tre bien, mo la avek zot aport zot dans les allées des souvenirs de la musique mauricienne du passé. Et oui, la kot zot ete dan lemond, si zot fek branse atraver lezond de moradio.com, mo dir zot la bienvenue et bonne écoute. Et bien sûr, si zot pe ekoute atraver le www.moradio.com, la radio, mo dir zot la bienvenue. Et si zot pe ekoute atraver le Twitch, ouswa zot pe ekoute atraver le YouTube, e zot pe ekoute atraver le Facebook de Mauritian Global Diaspora, e osi si zot pe ekoute atraver moradio.com sur le Facebook, bienvenue a zot tou. E wi, kouma mo dir zot, l'allée des souvenirs. Nou pou amenn zot dan bann souvenir, petet zot finn oubliye, ou petet zot pa ti kone. E mwa, mo la pou fer zot rapel sa bann vie sante la, sa bann sante du passé, e si zot pa kone, mo la pou fer zot konn sa bann sega ki zot pa ti kone, ena petet pa ti ankor ne osi, an. Et voilà, bien sûr, on y va tout de suite. Bienvenue à travers le www.moradio.com. Et voilà, enfin, salut et bienvenue à Christophe Léon. Meya pa Guyano, Madeleine Dondi, bienvenue à zot, Marie-Désirée Tonta. Et n'oubliez pas de partager la page, invitez vos amis. Eh oui, l'allée des souvenirs, les souvenirs, ouais, bann ti sega d'antan, zafer la serye. Et voilà, bien sûr, mo la, zot la, nou tou la, e bann lamizik la, li la, les souvenirs. Eh wi, eski zot, eh wi, bien sir, eski zot rapel sa? Mo espere ki zot rapel li, parski mwa, mo rapel li tre bien. Mo ti abitie sant sa. Oh là là, c'était super. Alors donc, voilà, c'est le www.mauradio.com, la, kot zot ete dan lemond. Mo swet zot tou la bienveni. Mo swet zot pas enn tre bon moman avek mwa, kom zot fer tou lezemision ki mo la, ki mo prezan. Alors donc, voilà, mo espere ki sa va tre bien pou zot isi. Alors donc, seki nou bizin dir zot, ankor enn fwa, voilà, mersi e bienveni atraver lezond. Pou enn rezon ou lot, mo chat pa pe travay, me pa fer nanye. Seki nou bizin fer, nou bizin, on va dire, al zwe sa, koumsa. Menaz Zozo, Mario Abel, eski zot rapel sa? Zozo dan so lakaz, limem pli difisil. Lalo fer li vinn gro, Seriz fer li gagn kriz. Pou li gagn so somey, li bizin somnifer, li kouver so latet, met so lipie deor. Ayo, mo pa le vex twa Zozo, me twa pe funny Zozo, aprann inpe manier. Ayo, mo pa le vex twa Zozo, me twa pe funny Zozo, aprann inpe manier. Depi ki li finn marye, Zozo finn gagn kamwad, zot pe gant sinema, lerla zot vey madam, me li napa trouve ki fim zot ape zwe, kouma li deklase, zot amenn rol portie. Ayo, mo pa le vex twa Zozo, me twa pe funny Zozo, aprann inpe manier. Ayo, mo pa le vex twa Zozo, me twa pe funny Zozo, aprann inpe manier. Le samdi matin, Zouzou napa pwa dite, mo trouv li pe sante so boutey divin dan so lame. Pake kart lor latab, gro fey dan so labous, samem gat so lespri, samem so kas fini. Ayo, mo pa le vex twa Zouzou, me to pe fann Zouzou, aprann inpe manier. Ayo, mo pa le vex twa Zouzou, me to pe fann Zouzou, aprann inpe manier. Ayo, mo pa le vex twa Zouzou, me to pe fann Zouzou, aprann inpe manier. Ayo, mo pa le vex twa Zouzou, me to pe Et voilà, bien sûr, dans les allées des souvenirs, mes chers amis, le mardi soir, à travers les ondes de moradio.com, mo la, azot la, nou tou la, e la, bann souvenir du passé ki ena sante petet ki zot kone, ena sante ki petet osi zot napa kone, donk, e voilà, sa ki zot pa kone, zot pou kone se soir, e sa ki zot inn oubliye, zot pou rapel zot, se dir, "Eh, lontan pa tann sa, waw, c'est super. Allez, on y va." Pa dir mwa zot pa konn sa la, zot oblize konn sa la. Gramatin kouma mo leve, le 6 er pa ti ankor leve. Mo lamour ti lor dan mo lame. Li pa ti ase pou lav mo figir. Mo ti kas kase dan lager. Omilie koupe li ti vann vani. So mami ti kari lor dife. Dibwa pe brile dan so foye. Mam kouma twa mo pa trouve, mo dernie sa fini dapre. Ala la mama pou ti pase, se ti so ka depi ti lor sime. Tou seki li trouve to manze. Mo dimann mama donn kouto. Mo dimann mama donn kouto. Mo dimann mama donn mwa mo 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 kouto. Parski to kone li le bolero. Mem ti fam ki ena de mari. Mem ti fam ki ena de mari. Legrenad li pa pou fleri. Legrenad li pa pou fleri. Soulie verni ki ti eklatan. Si to demenaz mo pa oule, napa mwa ki pou rant dan menaz. Bang pa to dir mwa, mwa pou rant. Mo napa pou la pou priye. Parski delo li fer some. Et voilà, bien sûr, ah, na, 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 na. Eski zot rapel sa? Oui, bien sûr, c'était en 1970, et li vainqueur d'une compétition à l'hôtel de ville de Curepipe, li sorti premie. Non, li sorti premie, non, li sorti segon, excuse-moi. Li sorti segon, donk, premie, c'était monsieur Koulous avek enn ti sante ki bann la ti apel, pa ti ankor apel Koulous la, bann la ti apel li Jean-Pierre. Alor donk, Koulous avek la chanson ki nou konn tre bien, Sega Goble, li ti gagn premie pri avek, deziem pri, c'était bien sûr Soleil Sizer, ki zot fek ekoute, de Yo-Yo, la kot li koumans le début de sa carrière aussi, et le début de carrière de Koulous, et aussi, c'est pas le début de monsieur Alain Permal aussi, ti pran par, li sorti trwaziem avek Sega Bello. Alor donk, voilà un petit peu l'histoire. Mo espere ki sa zot pou tenir en tête. Alors donc, on va jouer cette chanson. E la, kot zot ete dan lemond, zot pe ekout Les Souvenirs du Passé, les chansons du passé. Enn zoli lavi mwa mene dan mo zoli ti lil Moris. Samem ti lil la kouma apel pou le Virzili. Zame oubliye dan lavi, samem ti lil pli ris dan tou lil. Li ena de tou kouma kann a sik ki zame manke. Kan le Virzini azordi finn kit enn souvenir dan mo vi. Zot ti de zenn zan ki zame ti kapav san pas enn segonn. Mo deza tann dir Virzini ti pli zoli zenn fi dan mo vi. Samem sa ti pou la, zame ti kapav kit so Virzini. Ala Virzini pli tar kit so lil Moris pou Lafrans, pou al sers dibien dikote so papa ki li ti ena. De zan pli tar, Virzini retourn laba Sin-Zeran, lil Moris, pou vinn zwenn Ti Pol ki finn pran sagrin depi so depar. Le zour Virzini arive, ti ena enn move tan lil Moris. Ti mama pli tar, lamer osi fer so move san. Kapitenn Sin-Zeran tir kanon pou demann sekour so bato. Ver le 9 er, ala Sin-Zeran ti fer nofraz lontan. E mintnan, nou pou al ekout enn zenn Toutou Libras, sa va dir, avek Mizer Mi Onet. Alor, donk, 45 tour, zot konn tre bien. Mizer Mi Onet. Alor, donk, voilà, se Toutou Libras, se avek set sanson, sete so debi de so karier, bien sir. Alor, donk, voilà, nou al ekout li. Li ti tre zenn. Eh oui, bien sir, zot pe ekout Asawale Sega ki la avek zot tou le mardi swar atraver lezond de moradio.com. Les Souvenirs du Passé. Enn nouvo zour vini, mwa pe gagn traka ankor enn fwa. Manier mo pou fer pou pas mo lazourne, mo pena fami pou donn mwa manze. Gramatin mo fini dibout, wi, mwa pe kalkile ki manier mo pou fer pou gagn mo manze. Mo rod par si par la enn ti plas boulo. Wi, mwa pe rod enn ti bout dipin. Saler anba mo lipie, anplin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Dan mo leker selman, mo pe anvi plore. Soley for lor mo latet. Wi, mo kamarad, napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fon kalson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Kan ou lor sime avek enn bout dipin, ou napa kone kouma mo anvi manz sa. Wi, mo ti pou bien ere si enn kout maler sa sap dan ou lame. Napa dir mwa krever, ni mwa enn gran voler, mem ki mo ramas li saki ou trouve. Parski mwa enn ti garson ki dan lamizer, mwa mo kone, mwa pe pas mo lafin. Saler anba mo lipie, anplin anplin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Ki dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soulie for lor mo latet. Ni mo kamarad napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fon kanson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Saler anba mo lipie, anplin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Ki dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soulie for lor mo latet. Wi, mo kamarad napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fon kanson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Saler anba mo lipie. Pardon. Anplin lavil, mwa pe mars san E vwala, bien sir, eskiz mwa, parski la, mo kapav pe koz ek zot, me selman mo napa pe trouv le chat, kouma zot trouve se mwa. Le chat, li blank, normalman, bann chat la vinn la, me mo pa pe trouve, me se pa grav, mo kone ki zot la. Mo pa kone kisannla ki la, kisannla ki pa la, me mo fer zot tou enn koukou kanmem. Mo fer zot tou enn koukou, e mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar, parski la, nou pou al ekout l'originalement vôtre de Monsieur Jean-Alphonse Rabaton, dit Ti Frer, Frer Fidelia. Aha, aha. Faze mo donn Ti Frer. E vwala, biensir, nou fer enn sali e bienveni a Tony Smulders, san oubliye Nathalie Smulders. E osi, nou fer hi to Moradio ki la kelkepar. Salut à toi, Moradio. Donn mwa letan, ti mama. Tir mo sam sangrin. E biensir, zot pe ekout Sawalé Sega atraver lezond de moradio.com, mes chers amis. E la prosenn sanson, se enn sante ki zot konn tre bien, ki finn repran par Jason Léjus e finn repran osi par Misie Koulous. Zot konn li tre bien. Alor donk, sa sante la, mo panse zot finn gagn li dan zot latet. Ki sante mo pou zwe, ki finn repran tou dernierman par Misie Jason Léjus, me avan sa, li ti repran par Misie Koulous, me la, nou al fer zot ekout so lorizinal. On y va. E biensir, zot pe ekout Sawalé Sega, lale de souvenir sur moradio.com. Eliana baba, tou seki to bizin, mo donn twa, viv kouma bizin, rasanm mwa, pa fer larm koule dan mo lizie. Gramatin kouma to leve, to lili to napa ranze, to louvraz to napa kouver, to beti rouz lor lane. Me mwa mo napa kontan manier ki to fer la, ki ler mo pe al fime, to pe al koutize. Ayo Bondie mama, ki pese mo kapav finn fer? Tou fam ki ena zepo, mwa samem ki mo gagne. Ayo Bondie mama, ki pese mo kapav finn fer? Ti fam ki ena soubis, mwa samem ki mo gagne. Letan finn ariv tanto, ler mo sorti travay, lakaz ankor dezord, me twa ankor deor. Me ki fer to fer sa, Yana? Eski nou finn marye, Yana? Respe nou menaz, viv kouma bizin dan mo lakaz. Me mwa mo napa kontan manier ki to fer la, ki ler mo pe al fime, to pe al koutize. Ayo Bondie mama, ki pese mo kapav finn fer? Fam ki ena zepo, mwa samem mo gagne. Ayo Bondie mama, ki pese mo kapav finn fer? Ti fam ki ena soubis, mwa samem mo gagne. Zin mwa li mama, e biensir, Eliana. L'originalman vot ce soir, lor so 45 tour, biensir. Au commencement des années 70 avec Melcy Carpen, l'auteur-compositeur de cette chanson. Mama, aha. E vwala, biensir, ayo, Yana ki li dir, zafer la serye, zafer la pa serye. Mo la, zot la, nou tou la, e biensir, nou finn ekout Eliana, l'originalman vot ce soir, avec l'auteur-compositeur de cette chanson. Nou konn tre bien, se Melcy Carpen, dans les années, commencement des années 70. Alor donk, e vwala, seki nou bizin fer osi, nou pez enn ti bouton, nou ale toutswit, non, nou bizin fer sa. Si mo pa fer sa, mo pou al gagn problem, problem, nou bizin, got to pay the bills, my friend. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, voici, on est de retour après cette phase de pub. Alors, nou finn fer enn salut, a very good evening goes out to Marie-Michel and also to Claude Michel. I hope you both are well. Et voilà, c'est ma première émission Sawalé Sega 2026. Alors donc, et voilà, mo espere ki nou pou la jusqu'à la fin de 2026 par la grâce de Dieu. Alors donc, sa ki nou bizin fer mintnan, nou dir zot la, kot zot ete dan lemond, si zot fek branse, bienvenue, ekout sa. C'était en 1974, la version, la verso plutôt, verso B du séga Ti Frer de monsieur, kouma apele ? Le feu de Clarel Betsy. Que son âme repose en paix. Amélie, li finn pran so pake, li ale. Mama ti dir zame li pou revini. Amélie, so leker napa regrete. Li ti deside ki de bomatin leve. Kan lesoley li pre pou leve, dan so lakaz tou dimoun plore. Amélie, bann zozo napli sante. Lavi dan sa vilaz la finn arete. Dan lasours, kot touzour to ti pe begne, so dilo pir li napli pou koule. Kan mo lamour li ti finn ale, dan mo lespwar li finn arete. Amélie, li finn pran so pake, li ale. Mama ti dir zame li pou revini. Amélie, li finn pran so pake, li ale. Mama ti dir zame li pou revini. Amélie, so leker napa regrete. Li ti deside ki de bomatin leve. Kan lesoley li pre pou leve, dan so lakaz tou dimoun plore. Amélie, bann zozo napli sante. Lavi dan sa vilaz la finn arete. Et voilà, bien sûr, Amélie. Et bien sûr, lasours kot to ti pe begne, nou di monsieur Clarel Betsy, le feu Clarel Betsy, mon ami. Sa fer lontan ki li finn kit mwa, mo bizin dir, parski nou pa finn zwenn kelke tan avan so lamor, me voilà, sa ariv, se koumsa. Alor donk, bien, sa ki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou kontigne avek Les Allées des Souvenirs. Ah, monsieur Gervais Manic avek Ti Fifi. Before mother passed away. Mama, li si mor, li si koz ansam so piti. Pa al dans sega, sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Anba mama, li si mor, li si koz ansam so piti. Pa al dans sega, sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo fer lamontagn lavol, mo sak karambol, mo zepol. Parol mo dir Ti Fifi ravoy, mo seragol dan lezer. Mo seragol dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Anba mama, lisi mo, lisi koz ansam so piti. Pa al dan sega sa marel, pa perdi lavi bien ser. Kan ariv sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Anba mama, lisi mo, lisi koz ansam so piti. Pa al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien ser. Kan ariv sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo fer lamontagn lavol, mo sak karanbol lor mo zepol. Parol mo dir, ti Fifi ravoy, mo seragol dan lezer. Mo seragol dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Anba mama, lisi mo, lisi koz ansam so piti. Pa al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien ser. Kan ariv sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Anba mama, lisi mo, lisi koz ansam so piti. Pa al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien ser. Kan ariv sa marel, Mau Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens. D'ici et d'ailleurs. Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo fer lamontagn lavol, mo sak karanbol lor mo zepol. Parol mo dir, ti Fifi ravoy, mo seragol dan lezer. Mo seragol dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Et voilà, bien sûr, Gervais Manic avec Ti Fifi à travers les ondes de mauradio.com. Alors donc, et voilà, zot konn tre bien. Sorry, mo chat pa pe travay, mo pa pe trouv zot, c'est pas grave, excuse-moi. Si zot pa pe tann mwa, si zot pa pe tann mwa, fer enn sali a zot, donk sa ki la. Mo bizin alim mo portab pou mo trouve kisannla ki la. Donk, voilà. Dieu merci, ki ena portab pou mo kapav get zot atraver le YouTube, non, non, le Facebook plutôt. Mo pe get zot lor Facebook, mo met li lor mo Facebook. Alors donc, voilà. Enn sali a zot tou ki la prezan. On y va! Ah oui, bien sûr, monsieur Georges Marchand avec Andrea, la case Andrea, on y va. Yer oswar, mo ti dormi dan mo, yer oswar, mo ti dormi kole. Yer oswar, mo ti dormi marie, lakaz ti fam la. Yer oswar, mo ti dormi dan mo, yer oswar, mo ti dormi kole. Yer oswar, mo ti dormi marie, lakaz Andrea. Gramatin kouma mo leve, mo lav mo figir, mo ale. Tanto kouma fer laprinn, mo kas mo simiz, mo pou koule. Napa krwar ki mwa pe frode, napa krwar mwa pe abize. Andrea, ya pe rann lekor, mwa ti nwar zame mwa kite. Yer oswar, mo ti dormi dan mo, yer oswar, mo ti dormi kole. Yer oswar mo ti dormi marie lakaz ti fam la. Yer oswar mo ti dormi dan bwa, yer oswar mo ti dormi kole. Yer oswar mo ti dormi marie lakaz Andrea. Oh lale, le lale, lale, le lale, le lale, lale. Mwa di le, le lale, lale, le lay, le lay, le. Oh lale, le lale, lale, le lale, le lale, lale. Mwa di le, le lale, lale, le lay, le lay, le. Aba. Atann. Kisisa? Aba. Roule. Atann. Aba. Aba. Sa bone. Kisisa? Roule. Aba. Donn li. Donn li. Yer oswar mo ti dormi dan bwa, yer oswar mo ti dormi kole. Yer oswar mo ti dormi marie lakaz ti fam la. Yer oswar mo ti dormi dan bwa, yer oswar mo ti dormi kole. Yer oswar mo ti dormi marie lakaz Andrea. Andrea, ki bien to fer sa? To mari la, li bien kontan twa. Kwiziner, televizion, nanye to napa manke. Lor lamem mo ziz enn fam, zame mwa kapav fer li konfians. Mo trime pou mo nouri li, li vann mo lame santi nwar. Yer oswar mo ti dormi dan bwa, yer oswar mo ti dormi kole. Yer oswar mo ti dormi marie lakaz ti fam la. Yer oswar mo ti dormi dan bwa, yer oswar mo ti dormi kole. Yer oswar mo ti dormi marie lakaz Andrea, lakaz ti fam la, lakaz ti fam la, lakaz ti fam la. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Krishna Luciana. Salut à toi et bonne année aussi à toi. Alor donk, e vwala, nou pou kontigne, ki zot dir, avek zafer la. Yer oswar, mari serye, mari serye, mari siper. Alor donk, e vwala, mo espere ki zot konn sa bann ti sega ki mo pe zwe la ce soir, sur les allées des souvenirs, nou rant dan les années 60 et les années 70. Alor donk, nou pou kontigne avek la prochaine chanson. E mo espere ki sa pou fer zot plezir. Ekoute. E nou fer enn salut et bienvenue à Jennifer Dusulanga. Salut à toi, Jennifer. Ou mem ou kone mo fami, pa tou koze ki bon pou koze, me mwa mo napa koze, selman mo sante. Letan batay la fini, bato pionie li rantre, tou bann ti pionie gagn zot pitay. Seki malin li res lakanpagn, seki gobia li res dan lavil, get kouma zordi zot ape plore. Ki plezir zot ena dan lavi, bal rann zariko tou le semenn, fer zanfan pou li vinn vakabon. Mwa zenes mo finn devlope, mwa pe gete kouma lavi pe ale, mo pran mo pake, mwa lakanpagn. Ala mo ale, mwa pe get lavi, sirtou dan lakanpagn ena lavenir. Ala mo ale, mwa pe get lavi, sirtou dan lakanpagn ena lavenir. Ou mem ou kone mo fami, pa tou koze ki bon pou koze, me mwa mo napa koze, selman mo sante. Letan batay la fini, bato pionie li rantre, tou bann ti pionie gagn zot pitay. Seki malin li res lakanpagn, seki gobia li res dan lavil, get kouma zordi zot ape plore. Ki plezir zot ena dan lavi, bal rann zariko tou le semenn, fer zanfan pou li vinn vakabon. Mwa zenes mo finn devlope, mwa pe gete kouma lavi pe ale, mo pran mo pake, mwa lakanpagn. Ala mo ale, mo pe get lavi, sirtou dan lakanpagn ena lavenir. Ala mo ale, mo pe get lavi, sirtou dan lakanpagn ena lavenir. Oze. Eh oui, bien sûr, dans les allées des souvenirs, mes chers amis, ce soir, à travers les ondes de moradio.com. Ah ouais, zot konn tre bien kouma sa pas tou le mardi swar. Tan mo ti frekante se koze daso, mama ti dir mwa, mo garson, kan to vinn frekante dan mo lakaz, bizin to mars korek. Fode pa ki to vinn toulezour dan mo lakaz, mwa mo napa kontan. Parski si mo les twa apresie, to pou rod abize. Mo get li, mo krake, mo dir li napa trakase, madam. Ti garson ki mo dan korek, mwa mo kontan travay. Mo kone kan mo frekante, mo sir mo bizin marye, matant. Mo garanti kan mo vinn kot ou, pa pou fer boufon. Soufle, mama, soufle. Mete, mete. Bouze, sa. Pa vini, pa vini. Alime dife, mama, alime dife. Soufle, papa, soufle. Kisa? Garson, kan to vinn pou marye dan mo lakaz, mo pa le long seve. Fode ki to bien kostime, bien kravate, avan ki to rantre. Si vremem ki to vinn pou marye, ar koze dat, to bizin prepare. Polo, li ape frekante kot Marina, pena lide tire. Gete Polo, li ape frekante, li enn bon garson, mo sir. Le dimans, ou va trouv li so kravat dan so likou. So zak gato dan so lame, so palto zame manke. Kan li rantre, touzour bien respe, li pa gard long seve. Me matant, les mwa dir ou, Polo enn bon kamarad ar mwa. Mo kone kan li frekante, touzour li bien respe. Dimann inpe dan lari Larsenal, saki konn li zot ava dir ou. Kan Polo pena nanye, ou a trouv li kot Ti Poson. Bann ti seka la, mari serye, bann parol la. Bann parol la, kan dir top, top de top net. On y va. Ena lontan, wi, to bien kone ki nou te kontan. Bann lane pe vini, me dir mwa ki kado ki mo pou donn twa. Ena lontan, wi, to bien kone ki nou te kontan. Bann lane pe vini, me dir mwa ki kado ki mo pou donn twa. Aha, aha, aha. Mo Radio sur moradio.com, mauradio.com. Enn parapli ki to pou fer. Enn parapli, mo lavi, me kan lapli tonbe, nou anba la. Anba laba, laba, anba benn dam. Anba benn dam, pou bann lane pou ena seka. Si to le ale, mo gade twa met to rob a fler. Mo amenn mo parapli avek mwa, kan lapli tonbe, nou a kouver. Ena lontan, wi, to bien kone ki nou te kontan. Bann lane pe vini, me dir mwa ki kado ki mo pou donn twa. Ena lontan, wi, to bien kone ki nou te kontan. Bann lane pe vini, me dir mwa ki kado ki mo pou donn twa. Ki to pou donn mwa, to mo gate, wi, ki to pou donn mwa, to mo lavi. Ki to pou donn mwa, mo lavi, aste enn bisiklet, pa donn mwa. Enn bisiklet ki to pou fer, wi, enn bisiklet ki to pou fer. Enn bisiklet, mo gate, mwa bien kapav aprann pedale. Ena lontan, wi, to bien kone ki nou te kontan. Bann lane pe vini, me dir mwa ki kado ki mo pou donn twa. Ena lontan, wi, to bien kone ki nou te kontan. Bann lane pe vini, me dir mwa ki kado ki mo pou donn twa. Ki to pou donn mwa, mo lavi, yo, wi, ki to pou donn mwa, mo lavi, yo. Ki to pou donn mwa, mo lavi, aste enn bag lalians, pa donn mwa. Enn bag lalians ki to pou fer, wi, enn bag lalians ki mwa pou bann ale bwar la sega. Letan mo pou ale, mo gate mwa, me mo parapli. Mo met mo bare ladan bann lavwatir, ti madam marye ki pe vini. Anba laba, laba anba Baie des Dames. Anba Baie des Dames, mo pou bann ale bwar la sega. Anba laba, laba anba Baie des Dames. Anba Baie des Dames, mo pou bann ale bwar la sega. Anba Baie des Dames, mo pou bann ale bwar la sega. Anba Baie des Dames, mo pou bann ale bwar la sega. Ah, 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 anba Baie des Dames, a tou le banane, ti ena sega. Mo pa konn bann dimoun ki res Baie des Dames, eski zot kone? A tou le banane, ti ena sega Baie des Dames. Ah, bon, c'est à eux de me faire savoir. Sidou Georgia, bona serata a Lil Moris. Ale, mo dir osi, mo osi, mo enn bonn sware. Bonsoir à l'île Maurice. Bonsoir, peut-être, je crois, je pense que c'est en Italie. Alors donc, bonasera. Alors donc, voilà, seki nou fer, nou kontigne koumsa avek les allées de souvenirs, mes chers amis, bann sega ki zot kone e ki zot petet inn oubliye osi, ou sa bann sega ki zot pa ti kone, me zot pe ekoute se swar. Tifi ki fer letalaz, to napa krwar li enn badinaz. Fer enn bann destaz, alala pou to rant dan so lakaz. Tifi ki fer letalaz, to napa krwar li enn badinaz. Li pou fer enn bann destaz, alala pou to rant dan so lakaz. Marina, mo zoli baba, e to napa bizin ki to met lakord dan mo likou, mo pa zwa. Kan dimoun ti dir mwa, zame mo ti krwar ki to koumsa. Marina, mo zoli baba, napa bizin ki to plore kouma krokodil dan bor dilo. Longanisa sa yo mama, me zame twa marye koumsa. Tifi ki fer twa zalou, e to napa pran pwin ti zouzou sa. Pli tar dan lakaz loulou, to bizin yele kouma ti zouzou. Tifi ki fer twa zalou, e to napa pran pwin ti zouzou sa. Pli tar dan lakaz loulou, to bizin yele kouma ti zouzou. Marina, mo zoli baba, e to napa bizin ki to may lakord dan mo likou, mo pa zwa. Kan dimoun ti dir mwa, zame mo ti krwar ki to koumsa. Marina, mo zoli baba, napa bizin ki to plore kouma krokodil dan bor dilo. Longanisa yo mama, me zame twa marye koumsa. Tifi ki kontan loto, e to napa krwar ki aristo sa. Rapel sa Donis Sato, alala, li pou res touzour moro. Tifi ki kontan loto, e to napa krwar ki aristo sa. Rapel sa Donis Sato, alala, li pou res touzour bouro. Marina, mo zoli baba, e to napa bizin ki to may lakord dan mo likou, mo pa zwa. Kan dimoun ti dir mwa, zame mo ti krwar ki to koumsa. Marina, mo zoli baba, napa bizin ki to plore kouma krokodil dan bor dilo. Longanisa yo mama, me zame twa marye koumsa. Longanisa yo mama, me zame twa marye koumsa. Ti fam la, pam palap, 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 ti fam la. Et voilà, bien sûr, nou pou al ekoute ankor enn fwa Monsieur Clarel Betty avek so premie single, so premie 45 tour, li ti ale koumsa, Plastic Girl. Let's say Happy New Year to Marie-Ange Achille. Salut à toi, Marie-Ange. Happy New Year to you too. Et voilà, bien sûr, Plastic Girl, ce monsieur qu'on connaît très bien, le feu. Hein, nou bizin dir le feu, comment il s'appelle encore, Karel Betsy. Donc, hi to you, Marie-Ange, and voilà. Et voilà, bien sûr, nou pou kontign avek enn ti gali-gali de Monsieur Marfret Romance and the Lords. Avek ou maladi, ou ape soufer, degaze ou al get spesialis. Pa ou a trouve ki sa se move zer, ou ava galoupe pou al get longanis. Pa foure dan fami gali-gali, napa bien mo le seye pou kone. Seye ou a trouv tou zoli zoli, pa kone kouma ou a fini gagn amare. Fer atansion gali-gali, fer atansion gali-gali, fer atansion, kouma li atrape sa pena sape. Fer atansion gali-gali, fer atansion gali-gali, fer atansion, sa finn pa lopital lor kanape. Sa ti fam to letan finn fini, malgre sa to finn gagn enn galan. Ti boug la gagn pas so letan, pa kone kouma to fini raman li. Sa kou la li rezet so fami, li finn res ar twa pou tou letan. Kot na tou twa, na tou li, me zot de kouma karay ar kari. Fer atansion gali-gali, fer atansion gali-gali, fer atansion, kot li atrape sa pena sape. Fer atansion gali-gali, fer atansion gali-gali, fer atansion, si napa lopital lor kanape. Ale, roule, roule, ale, roule, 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 ale, ale, roule, ale, Sa ti not ape gard enn metres, to ki fini to marye lor group. Wi, to marye, touzour to marye, to pa marye, bien pa dan lakaz. Fam la pe esper so lamour, pa kone si vreman li ena tol. Donk sa finn pou so vanzans, pou ki pe esper so nesans. Fer atansion, gali-gali, fer atansion, gali-gali, fer atansion, kot li atrape sa pena sape. Fer atansion, gali-gali, fer atansion, gali-gali, fer atansion, si napa lopital lor kanape. Ale roule, amour, fer atansion, gali-gali, fer atansion, gali-gali, fer atansion, kot li atrape sa pena sape. Fer atansion, gali-gali, fer atansion, gali-gali, fer atansion, si napa lopital lor kanape. Et voilà, bien sûr, fer atansion, gali-gali, nou dir Monsieur Manfred Romance. Et voilà, nou pou kontign avek enn ti Sega Titine, de Monsieur Georges Marchand. E biensir, zot pe ekout bann ti sega dans les allées des souvenirs, mes chers amis. E biensir, se le www.monradio.com, se lemision de Savoir le Sega ki amenn zot sa tou le, kouma dir, tou le kwa? Tou le mardi swar. Ah, voilà, Marie-Ange Boda dir mwa, li, mo rapel sa sega la. E biensir, se Manfred Romans, biensir, to bizin konn li parski ti res dan kwin lakaz kot twa. Alor donk, non, c'est pas vrai. Je plaisante, je plaisante. Me selman, mo kone ti res Henrietta, je pense, si mo pa tronpe, me kelkepar dan Vacoas ou Quinze Cantons, enn ant le de. Alor donk, voilà, se enn sali osi, enn sali osi a Gérard Sarah, salut à toi, Gérard Sarah. Mo pa'nn konpran kisannla ki sant Gali Gali, se Manfred Romans, Manfred Romans, voilà, mo'nn redir. On y va tout de suite avec Sega Titine. Dir mwa ki to pe gagne, dir mwa de kaze gate, parl mwa tou do mo baba, les mo vinn konsol twa. Ki to pe koze mo frer, me les mwa dan mo maler, depi yer Titine finn ale, kot sa mo napa kone. Donn mwa lame, les mwa al rode kot li'nn ale. Donn mwa letan, mo mazine kot li'nn tase. Tou mo lide dir mwa koumsa li dan patak. Swiv mwa nou ale, sa va trouv li ape zwe kat-kat. Dir mwa ki finn arive, pou ki fer li finn ale, ki finn pas dan so latet. Parl mwa pa bizin kasiet. Mo napa kone mo frer, mo dir twa laverite. Mo napa kone ki fer, li finn kit mwa ale. Donn mwa lame, les mwa al rode kot li'nn ale. Donn mwa letan, mo mazine kot li'nn tase. Tou mo lide dir mwa koumsa li dan patak. Vinn deryer mwa, sa va trouv li ape zwe kat-kat. Ala la Titine pe vini, li res zis so lamores, dan so pos ena de biskwi, imazinn so Dolores. Dolores, degaze mo ser, amenn to penwar a fler, al zet li lor so ledo, pou kasiet tou so lezo. Donn mwa lame, les mwa al rode kot li'nn ale. Donn mwa letan, mo mazine kot li'nn tase. Tou mo lide dir mwa koumsa li dan patak. Vinn deryer mwa, sa va trouv li ape zwe kat-kat. Oh la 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 la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e le le. Oh la la la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e. Oh la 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 la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e le le. Oh la la la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e le le. E voilà, biensir, li dir kwa, voilà, Sega Titine, Marie-Ange Boda pe dir lepok letan margoz. Ah non, mo panse aster la ki letan margoz, parski mo panse aster la, lavi amer aster la. Avan, nou kapav dir li letan margoz, me selman lavi ti dou, lavi ti sinp, lavi ti zoli. Nou, pa ti ena kouler ras, kouler, pa ti ena nanye, relizion, nanye, nou ti viv enn sel. Me si nou koz lavi letan margoz, nou kapav dir li aster la, nou pe viv dan letan margoz. Sa, se, mo pa kone si zot pou dakor avek mwa ou pa, me mo panse ena boukou dimoun ki pou dakor avek mwa. On y va. Plaisir danser avec Hervé Lindor. E zot konn sa sante la tre bien, se enn sante de Adamo ki finn repran par misie Hervé Lindor, Hervé Lindor, à sa façon, à sa manière, e osi finn repran osi par misie Michel Legris, Bal de famille, nou konn tre bien. Ale, nou al ekout misie Lindor. Samdi pase, mo finn al danse. Profesionel, enn ti bal bien satisfezan. Ladan misie komandan ti fer prezidan. Plizir fezer, romelie tou bann bon meyer. Prezan misie bon galan, mo mem ki divan. Mwa lev enn ti marmay, met enn tipe dan ran. Sa inposib, li dir pou li fer mwa plezir. pa permet mwa, madam. Mo dans ar ou tifi. Li dir mwa napa kouskous dan zorey. Mo dir bon, se mwa zwe lor so lale. Pa permet mwa, madam. Mo dans ar ou tifi. Li dir mwa pou danse napa tro seri. Zwe enn tango, mwa dans large. Ole, ole, bouze, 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 leve la, nou danse, ale, bouze, leve la, bouze, leve la, bouze. Foli, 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 mo lame, mo leve. Bouze, leve, bouze, leve, bouze, leve, bouze, leve, nou leve la. Ouvertir bal ti deklans lorkes Misie Bob. Bas, tous, tifi, louk, doub, klavie, saxofonis. So gran bater, savedir zot mem ki meyer. Dan gamad, balon, maryaz, sa zot prefer. Pou koumanse, zot ti zwe trwa kantik sinwa. 26, sega, 48, 10 oriantal. Pou zwenn lafen, met enn kat, sink, 10 italien. Sa mo plezir, kan mo ekout zot bann bon meyer. Wa permet mwa, madam, mo dans ar ou tifi. Li dir mwa napa kouskous dan zorey. Mo dir konse mwa zwe lor so lale. Wa permet mwa, madam, mo dans ar ou tifi. Li dir mwa pou danse napa tro seri. Zwe enn tango, mwa dans large. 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 Et voilà, bien sûr, zwe enn tango, mwa dans large. Alor, donk, Joe Didio, ki ti abit akote de mwa sa, mo kone ena Joe Didio, ti ena Carino osi, petet, epi osi ti ena Misie Marcelino osi, dan to baraz, avek le group Vautour osi. Alor, donk, voilà, il y a beaucoup d'artistes. Apre, il y a lepok mo granmer, lepok mo granmer, ah ouais, kot 5 sou ti ena valer. Wi, lepok mo granmer, 5 sou ti ena valer. E voilà. Epi osi, aster lepok mwa, mo ena, twa, to pa ena. Mo pa'nn konpran sa ditou. Ki to ena anvi dir, ki to pa'nn anvi dir, mo pa'nn konpran sa. Explik mwa. Aster lepok mwa, mo ena, twa, to pena. Se kwa? E bien sir, zot pe ekout lemision Sawale Sega ki la avek zot le vandredi, pardon, le mardi soir. Ah wi, apre lamizik di pase, lamizik de souvenir, lamizik ki zot finn kone, petet lamizik ki zot pa finn kone osi, me lamizik ki rarman zot tande atraver laradio ou le radio, mo kapav dir. Alor donk, e voilà, profite d'écouter ici à travers les ondes de moradio.com. Wi, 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 wi. Depi kouma la to mari net, mo le telman kontan. Li bat pa for si mo ker, mo laper mal dan ker. Depi kouma la to mari net, mo le telman kontan. Li bat pa for si mo ker, mo laper mal dan ker. Dapre mo, li bat dan semin, lame dan lame, wi, mi mars pa tro kot a kot, mo laper son gran frer. Dapre mo, li bat dan semin, lame dan lame, wi, mi mars pa tro kot a kot, mo laper son gran frer. Depi kouma la to mari net, mo le telman kontan. Mi bat pa for si mo ker, mo laper mal dan ker. Depi kouma la to mari net, mo le telman kontan. Mi bat pa for si mo ker, mo laper mal dan ker. Amwe mem zenn zan kaner, toutan popiler, wi, mi pas pa dan lari Voltaire, mo laper malfekter. Amwe mem zenn zan kaner, toutan popiler, wi, mi pas pa dan lari Voltaire, mo laper malfekter. La parti marse forin, mi trouv zoli fler. Mi port sa pou Marinette, li ete bien kontan. Kouma la parti marse forin. Alors voilà, enfin, salut et bienvenue à Ruben Ivan Andy. Salut à toi, à Ruben Ivan Andy. Bien kontan. Pa mwa mem zenn zan kaner, toutan popiler, wi, mi pas pa dan lari de Voltaire, mo laper malfekter. Pa mwa mem zenn zan kaner, toutan popiler, wi, mi pas pa dan lari de Voltaire, mo laper malfekter. Leswar kan mi ariv lakaz, toutan sourian, Marinette li dir a mwa, ti Zan mo seri. Leswar kan mi ariv lakaz, toutan sourian, Marinette li dir a mwa, ti Zan mo seri. Pa mwa mem zenn zan kaner, toutan popiler, wi, mi pas pa dan lari de Voltaire, mo laper malfekter. Pa mwa mem zenn zan kaner, toutan popiler, wi, mi pas pa dan lari de Voltaire, mo laper malfekter. Pa mwa mem zenn zan kaner, toutan popiler, wi, mi pas pa. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout l'émission de Savalet Séga ki la avek zot le mardi soir. E pa bliye, mo pou la avek zot vandredi soir. Alors donc, le vendredi soir, zot konn bien koman sa se pas. Si zot avoy mwa zot de ti sega à partir de maintenant jusqu'à jeudi soir, le dernier moment ki zot kapav avoy mwa de ti sega, peu importe, hein, pena, comment dirais-je, pena era. Alor, zot kapav avoy ninport ki sega, de bann sega ki ena azordi ou bann sega du passé. Alor, donk, zot kapav avoye, nou pou zwe zot le vandredi soir. C'est à zot de le faire. Alor, de m'envoyer zot de ti sega. Li kapav lane 1960, 70, 80, 90 et les années 2000. Zot kapav avoye ninport ki era du sega, zot kapav avoye. Donk, voilà, zot kapav avoy li à partir de maintenant, à partir de ce soir jusqu'à jeudi soir, c'est le dernier moment ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega à jouer à travers les ondes de moradio.com sur l'émission de Séga sans frontières. On y va tout de suite à la prochaine. Ale, nom mwa lartis ki sant. Si zot konn sa artis la, ale ekrir li lor chat. Pa akoz ki mo kontan bwar ki to bizin dir ki mwa enn soular. Larzan ki mo depanse, mo tousel ki kone kouma gagn li. Pourvi to gagn seki to le, pa bizin rod plis ki sa ankor. To kone si enn zour mwa koler, sa kapav ariv enn gran maler. Martha, mo zoli ti fam, to kone ki mo bien kontan twa, depi letan ki nou de ansam. Pa aster ki nou pou kite, vomie les mwa enn penny, donn mwa letan pou mo reflesi. Si mo trouve ki sa napa bon, la mwa kapav sanz mo manier. Martha, mo zoli ti fam, to kone ki mo bien kontan twa, depi letan ki nou de ansam. Pa aster ki nou pou kite, vomie les mwa enn penny, donn mwa letan pou mo reflesi. Si mo trouve ki sa napa bon, la mwa kapav sanz mo manier. Pa akoz ki to trouv mwa bwar ki to bizin dir ki mwa enn soular. Larzan ki mo depanse, mo tousel ki kone kouma gagn li. Pourvi to gagn seki to le, pa bizin rod plis ki sa ankor. To kone si enn zour mwa koler, sa kapav ariv enn gran maler. Martha, mo zoli ti fam, to kone ki mo bien kontan twa, depi letan ki nou de ansam. Pa aster ki nou pou kite, vomie les mwa enn penny, donn mwa letan pou mo reflesi. Si mo trouve ki sa napa bon, la mwa kapav sanz mo manier. Et voilà, bien sûr, non, c'est pas Roger Augustin, non, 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 c'est pas Roger Augustin, surtout pas. Alors donc, c'était Harold Antoine, Harold Antoine avec la chanson Martha. Alors donc, sur le www.moradio.com, nou bizin al pay the bills, like we said. Here we go. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Cazella Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, bien sûr, de retour avec mauradio.com, avec l'émission de Sawali Sega. Mwa deryer le mikro, zot devan zot ordinater. Et bien sûr, non, lavwa la pa parey. Enfin, peut-être pour toi, li parey, mais peut-être mwa, mo konn la différence, c'est tout. Alors donc, et voilà, merci quand même, hein, merci quand même, Marie-Ange, to pe partisipe, to pe ekoute attentivement, et voilà, c'est super, c'est super. Mo swete ki tou bann dimoun ti kapav partisipe koumsa, parski zot pa bizin telefone, zot kapav nanye. Azordi, pa bizin telefone, pa bizin nanye, zot kapav ekrir sur le chat, et voilà, zot kapav donn zot ti komanter, kouma Marie-Ange pe fer, ki vreman super, félicitations à toi, et kontigne, kontigne fer li, parski la, nou pou al ekout enn ti sante ki to konn tre bien. Alors donc, so face A, c'était Django de Harold Berti, et so face B, c'est By Johnny de Harold Berti. On y va tout de suite. Tou bor mo pasaz, ti layann t'anpes mwa pase. Deryer isi, By Johnny, to fer lasasin. Anou ale. Tou bor mo pasaz, layann t'anpes mwa pase. Bouz pa. Deryer isi, By Johnny, to fer lasasin. Mo fini tande tou dimoun devan siz tanto. Mo fini gete, ti souri trap kolera, li pann, se pann, pann, pann. Bout boutey a divin, to pe gagne lor koko lake. Kan to bwar divin, to kouma ti enn koson maron, By Johnny. To kouma lisien, me to lek zape, to napa tande sa ki to dir. Tou bor mo pasaz, layann t'anpes mwa pase. Bouz pa. Deryer isi, By Johnny, to fer lasasin. Koze. Mo fini tande tou dimoun devan siz tanto. Mo fini gete, ti souri trap kolera, li pann, se pann, pann, pann. Kounann misie kay, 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 ek so bina sarapiana, sou bann mi bio. Kounann misie kay, kay, kay. Eh oui, ça c'était bien sûr ce premier 45 tours avec Django. De l'autre côté, c'était By Johnny, exactement en 1970. Donn mwa enn kout kadiak nimero 2, pann, pann, pann. Kounann misie kay, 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 ek so bina sarapiana, sou bann mi bio. Kounann misie kay, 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 ek so bina sarapiana, sou bann mi bio. Mo vini tanto, mo ale pou al anbras ti fam la. Li dir mwa koumsa, to lage santi bisou kalmana. Mo vini tanto, mo ale pou al anbras ti fam la. Li dir mwa koumsa, to lage santi bisou kalmana. Bisou kalmana, anou ale. Et voilà, bien sûr, c'est santi bisou kalmana. Ouais, c'est sûr. Alors donc, et voilà comment on veut dire, c'était en 1970, le premier 45 tours de monsieur Harold Berti, so face A, c'était Django, et so face B, c'était bien sûr By Johnny. Alors, nou pou kontigne encore une fois avec Lamour lor Lilo. Alors donc, c'était Manfred Romance et avec à la deuxième voix, c'est Elisabeth. Pas la reine, hein, c'est simplement, elle s'appelle Elisabeth. Se mwa mamzel. Mwa se a twa pou nou bliy nou sagrin. Fer, fer de bobo. Wi, me nou fer lamour lor lilo. Se mwa mamzel. Mwa se a twa pou nou bliy nou petrin. Fer, fer de bobo. Wi, me nou fer lamour lor lilo. Se mwa mamzel. Mwa se a twa pou nou bliy nou sagrin. Fer, fer de bobo. Wi, me nou fer lamour lor lilo. Se mwa mamzel. Mwa se a twa pou nou bliy nou petrin. Fer, fer de bobo. Wi, me nou fer lamour lor lilo. Zozo bingo. Wi, anvole. Ena enn fi la. Pou al koze. E mamzel. Eksite. Lor latet lilo ma konte. Lakot madam la. Pe sante. Lanons lamare la. Pe monte. Soley diskou la. Finn pouse. Get kouma nou dedan marie. Se mwa mamzel. Mwa se a twa pou nou bliy nou sagrin. Fer, fer de bobo. Wi, me nou fer lamour lor lilo. Se mwa mamzel. Mwa se a twa pou nou bliy nou petrin. Fer, fer de bobo. Wi, me nou fer lamour lor lilo. Se mwa mamzel. Mwa se a twa pou nou bliy nou sagrin. Fer, lou. Fer, fer de bobo. Epi enn gran Get avion plane, ena enn plas kare. Get kouma nou de, nou napena enn plas pou loze. Pe sone, pe marye, fini beze. Fer mwa mamzel. Fer mwa mamzel. Fer mwa mamzel. Fer, fer de bobo. Ser mwa mamzel. Fer, fer de bobo. Ser mwa mamzel. Fer, fer de bobo. E vwala, Marc Pointe romans avek Elisabeth, Lamour lor Lilo. Eski zot kone kot Lilo ete? Enn kestion, si zot kone, dir mwa kot Lilo ete. Tangi kote, ena enn trou perse, e kouma enn bode, Leternel la de kwa mete, pe soufle, pe barke, na priye, ser mwa mamzel. Fer, fer de bobo. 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 Wi, mo ena fer lamour lor Lilo. Wi, mo ena fer lamour lor Lilo. Wi, mo ena fer lamour lor Lilo. E vwala, bien sir, nou fer lamour lor Lilo, les chers amis, atraver lezond de moradio.com. Zot pe ekout bann souvenir di pase, zot pe ekout bann ale de souvenir. Alor, donk, la, nou fer plezir a enn madam ki pe koz avek mwa, li dan Reggio Emilia, li ena anvi ekout Django, nou donn li Django. Depi enn gramatin Django finn kit lavil, finn ale. Depi enn gramatin Django finn kit lavil, finn ale. Pou kifer so mama finn dir li napa amenn lavi adilter. Si to amenn lavi adilter, li vremie mal rant anba later. Depi enn gramatin Django finn kit lavil, finn ale. Pou kifer so mama finn dir li napa amenn lavi adilter. Si to amenn lavi adilter. Mo Radio sur moradio.com, mauradio.com. Django, Django. Depi lontan mo ena lide pou eklat kavern Ali Baba. Akoz limem Django pa'nn tir lavi Maribel Baba. Depi lontan mo ena lide pou eklat kavern Ali Baba. Akoz limem Django pa'nn tir lavi Maribel Baba. Django, Django. Letan mo desann dan lavil, mo trouv vakabon antoure. Enn la pe stal so dife, lot la pe tourn so soukal. Mo le dekole, mo pa kapav, kat-kat sipay inn pare. Letan mo desann dan lavil, mo trouv vakabon antoure. Enn la pe stal so dife, lot la pe tourn so soukal. Mo le dekole, mo pa kapav, kat-kat sipay inn pare. Django, Django. Depi enn gramatin Django finn kit lavil, finn ale. Pou kifer so mama finn dir li napa amenn lavi adilter. Si to amenn lavi adilter, li vremie mal rant anba later. Django, Django. E bien sir, vwala, mo ankor bien antann li, explik mwa ki li ti pe rod dir par aster lepok mwa, Mo ena, twa to na, twa to pa ena. Mo pa konpran. Alor donk, vwala, Mariange, si to kapav explik mwa sa ti bout la, ti mari serye, parski la, mo pe rant dan lignorans la, kot li ete. Alor donk, vwala, les mwa al pez sa ti baton la, les mwa, pa baton, non, pez ti bouton, Mister J. Nou zwe la prochaine chanson sur cette émission. Donk, vwala, zot konn tre bien, nou pe termine dan 20 minit, dan petet mwins ke, in pe plis, petet dan 25 minit, petet, nou pe termine set emision. Zot konn tre bien, mo la avek zot tou le mardi, 2 er tan, a partir de 19 er ziska 21 er sur Londres, e de partir de 20 er ziska 22 er sur l'Europe. Alor donk, kan Zezi desann lor later, anou ale. Eski zot rapel sa? Si zot rapel sa, dir mwa ki santer. Ki santer pe sant sa? Kan Zezi Kri desann lor later, tou bann mor pou resisite, seki move pou al dan lanfer, paradi pou mwa, mo pena pese. To larzan napa pou pase, mem to kouler napa pou pase. Si to premie, to pou vinn dernie, mo pena pese, mo pa trakase. Dan paradi tou le samdi swar, Sin Pier fer enn ti danse. Nou danse, nou pile, nou amize, landime nou leve bien fre. Dan lanfer avek Lisifer, tou le zour to pou danse. To sote, to pile, to kriye, me selman to dans dan dife. Kan Zezi Kri desann lor later, tou bann mor pou resisite. Seki move pou al dan lanfer, paradi pou mwa, mo pena pese. To larzan napa pou pase, mem to kouler napa pou pase. Si to premie, to pou vinn dernie, mo pena pese, mo pa trakase. Dan paradi tou le samdi swar, Sin Pier fer enn ti danse. Nou danse, nou pile, nou amize, landime nou leve bien fre. Dan lanfer avek Lisifer, tou le zour to pou danse. To sote, to pile, to kriye, me selman to dans dan dife. Mo dir ki mo pena pese, mo fer kouma sa ti Farizien. Li ti dir ki li ti enn ti sin, ki li pa ti bizin priye. Me mo krwar seki bizin fer, fode pa ki mo fer vantar. Mo bizin kontan tou mo frer, ki li zonn, ki li blan ou nwar. Kan Zezi Kri desann lor later, tou bann mor pou resisite. Seki move pou al dan lanfer, paradi pou mwa, mo pena pese. To larzan napa pou pase, mem to kouler napa pou pase. Si to premie, to pou vinn dernie, mo pena pese, mo pa trakase. Dan paradi tou le samdi swar, Sin Pier fer enn ti danse. Nou danse, nou pile, nou amize, landime nou leve bien fre. Dan lanfer avek Lisifer, tou le zour to pou danse. To sote, to pile, to kriye, me selman to dans dan dife. Kan Zezi Kri desann lor later, tou bann mor pou resisite. Seki move pou al dan lanfer, paradi pou mwa, mo pena pese. To larzan napa pou pase, mem to kouler napa pou pase. Si to premie, to pou vinn dernie, mo pena pese, mo pa trakase. Dan paradi tou le samdi swar, Sin Pier fer enn ti danse. Nou danse, nou pile, nou amize, landime nou leve bien fre. Dan lanfer avek Lisifer, tou le zour to pou danse. To sote, to pile, to kriye, me selman to dans dan dife. E selman to dans dan dife. Zafer la serye, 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 serye. E vwala, bien sir, mes chers amis, mwa, a lepok, la sanson ki mo ti vreman apresie, de misie Michel Legris. Alor donk, ena boukou dimoun kontan Mo Kapitenn, me mwa, ena enn ti sante ki toultan mo ti touse e mo ti aprann li par ker, mo ti abitie sant li. Alor donk, pe inport kot mo ti ete, mo ti pe sant sa sante la. Alor, mo fer zot ekout li, Michel Legris, parmi so bann premie dan lezane 72, 73, par la. Alor, li ti enn sante ki apel Elida. Elida, Elida. Zoli boner to ena. Zoli boner to ena, enn zetwal lor to fron. Si to kontan, Elida, to kontan mwa, Elida. Si to kontan mwa, pran to pake pou nou ale. Pran to pake. to pake pou nou ale. Pran to pake pou nou ale. Pran to pake pou nou ale, pou nou al dan landrwa mawewe. Ariva mawewe. Ariva mawewe. Ariva mawewe, kaya kagouni na pena. Mo dir mo bozar dan mo ko. Mo dir mo bozar dan mo ko. Mo dir mo bozar dan mo ko. Kote mo ti dan ma sekirite. Watile, watile, watilele. Watile, watile, watilele. Watile, watile, watilele, zafer la serye, zafer la korek, zafer la ki dir, zafer la serye. Alor donk, vwala, sa na, mo kone le santer, non. Alor donk, sa santer la, sete biensir Jean Offray, Jean Offray, Kan Zezi ti desann lor later. Alor donk, vwala, seki nou pou fer, nou bizin fer, ki dir, For Zalou, For Zalou, nou ekout Roméo, Guy Roméo plito, enn abitan du kote de Pointe aux Sables. Non, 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 excuse-moi, excuse-moi. Du kote de Roche Bois. Ouais, se sa, misie Guy Roméo. Li enn ti sant Le Divorcé. Zot rapel Le Divorcé? Non, non, zot pa rapel. Plito, enn lot zour, mo fer zot rapel li. Mo pa enn ti vwayou lor sime pou mo sikann ou. Mo pa enn vakabon lor sime pou fer ou boufon. Kan mo trouv enn lot akoste, mo gagn for zalou. Mo gagn for kontan, ti mamzel, ou manz tro disel. Ah, zoli mamzel, ou enn zoli mamzel. Pa bizin ou ankoler si mwa pe sivre ou. Ou permet mwa, mo kontan ou avek bon intansion. Mo ena bon intansion, mwa, mo napa enn vakabon. Sa manier la, mo krwar mo bizin dir mo mama. Si mama kontan, li kontan. Si papa kontan, li kontan. Si to kontan, mo kontan, nou fer laklos sone. Si mama kontan, li kontan. Si papa kontan, li kontan. Si to kontan, mo kontan, nou koz laverite. Si mama kontan, li kontan. Si papa kontan, li kontan. Si to kontan, mo kontan, nou fer laklos sone. Gagn for zalou, ti mamzel, ou fer mwa vinn fou. Ou get laparans, ti mamzel, ou dir mwa ou al Lafrans. Zoli kreol pa manke, si ou pa kone. Mo'nn dir mama dimans prosin mo avoy demann. Mo pena konfians lor sime, ou mars tro tousel. Mo pena konfians lor sime, ou gagn tro liberte. Ena ti galan lor sime ki ape rode. Mo pena konfians letan vakabon rod profite. Ah, zoli mamzel, ou enn zoli mamzel. Pa bizin ou ankoler si mwa pe sivre ou. Ou permet mwa, mo kontan ou avek bon intansion. Mo ena bon intansion, mwa, mo napa enn vakabon. Sa manier la, mo krwar mo bizin dir mo mama. Si mama kontan, li kontan. Si papa kontan, li kontan. Si to kontan, mo kontan, nou fer laklos sone. Si mama kontan, li kontan. Si papa kontan, li kontan. Si to kontan, mo kontan, nou koz laverite. Si mama kontan, li kontan. Si papa kontan, li kontan. Si to kontan, mo kontan, nou fer laklos sone. Si to kontan, mo kontan, nou fer laklos sone. Si to kontan, mo kontan, nou fer laklos sone. Et voilà, bien sûr, Guy Roméo, For Zalou à travers les ondes de moradio.com, mes chers amis. Nou res ke anviron enn tipe plis ke 17 minit pou termine. Alor donk, vwala, nou sey sa, nou get enn kou sa. Je suis d'accord que ce soir tu vas t'amuser, puisque je ne pourrai pas t'accompagner. libra d'un homme qui te sent grisé. Sous son charme, ne te laisse pas tomber. Souviens-toi que tu m'as promis d'être sage et que notre amour n'est pas un simple mirage. N'oublie pas que c'est moi qui t'aime et que tu es à moi toujours. N'oublie pas, loin de toi quand même, je pense à toi de plus en plus chaque jour. Oui, si dans les bras d'un autre tu te sens grisé, sous son charme, ne te laisse pas tomber. Souviens-toi que tu m'as promis d'être sage et que notre amour n'est pas un simple mirage. N'oublie pas que c'est moi qui t'aime et que tu es à moi toujours. N'oublie pas, loin de toi quand même, je pense à toi de plus en plus chaque jour. N'oublie pas que c'est moi qui t'aime et que tu es à moi toujours. N'oublie pas que moi je t'adore. Eh, n'oublie pas, c'est moi qui t'aime, hein, bien sûr, la chanson. Zot konn li tre bien, la, voilà, pa bizin dir zot, le feu monsieur Jody Letourdi, bien sûr. Alors, donc, voilà, nou pou kontigne avek enn ti sante pou bann vil, pou bann dimoun ki sorti dan Mahebourg, bann Mahebourgeois, si zot la, si zot prezan. Alor, mo donn zot enn ti John Kenneth Nelson, Lavil Mahebourg. Le 24 zanvie dan lavil Mahebourg, santie dibwa ti pe pran dife. Ti Mama, Ti Misel, Ti Gabi pe travay. Per Tomi, mo per Tomi, mont lor latour, fer telegraf, ma ser Zili. Azordi me vandredi, 75 sou pou so lazourne. Zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, 75 sou pou so lazourne. Zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, 75 sou pou so lazourne. Le 24 zanvie dan lavil Mahebourg, santie dibwa ti pe pran dife. Ti Mama, Ti Misel, Ti Gabi ti pe travay. Per Tomi, mo per Tomi, mont lor latour, fer telegraf, ma ser Zili. Azordi me vandredi, 75 sou pou so lazourne. Zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, 75 sou pou so lazourne. Zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, 75 sou pou so lazourne. Per Tomi, mo per Tomi, mont lor latour, fer telegraf, ma ser Zili. Azordi me vandredi, 75 sou pou so lazourne. Zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, 75 sou pou so lazourne. Zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, 75 sou pou so lazourne. Zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, 75 sou pou so lazourne. Zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou, zouvriye 7 liv 10 sou. Et voilà, bien sûr, zouvriye 7 liv 10 sou, 75 sou lazourne, lavil Mahebourg, bien sûr, avec le feu John Kenneth Nelson. E la, nou pou retourn avek misie Hervé Landor avek Konplike Gete. Mo gete, to gete. Ale, ekoute zot. Li gete, mo gete, li vire, li gete, bon pou bigiti. Dir mwa ti misie, arete, mo pou pas ou isi. li pa bizin rankoler, sa manze lizie. Mo kase, mo ranze, si mo kase, pena ripare. Mo gete, mo gete, li vire, li gete, mo ankor pe gete. Li dir mwa, ti misie, arete, mo pou kas ou lizie. Mo dir li pa bizin rankoler, sa manze lizie. Mo kase, mo ranze, si mo kase, pena ripare. La ou met ou ti blouz dekolte avek ou ti rob bal dekoute. Sa fer mwa gagn lanvi trape. Si mo pou koste, ou pou elwagne, si mo pou trape, la ou pou kriye. Plito ki mo konsol mwa gete. Gete, mo gete, li vire, li gete, mo ankor pe gete. Dir mwa, ti misie, arete, mo pou kas ou lizie. Dir li pa bizin rankoler, sa manze lizie. Mo kase, mo ranze, si mo kase, pena ripare. Gete, mo gete, li vire, li gete, mo ankor pe gete. Dir mwa, ti misie, arete, mo pou kas ou lizie. Dir li pa bizin rankoler, sa manze lizie. Mo kase, mo ranze, si mo kase, pena ripare. Gete laba la. Toulede gete. To gete, to gete, to gete, to gete. Li gete, mo gete, li vire, li gete, mo ankor pe gete. Dir mwa, ti misie, arete, mo pou kas ou lizie. Mo dir li pa bizin rankoler, sa manze lizie. Mo kase, mo ranze, si mo kase, pena ripare. Gete, mo gete, li vire, li gete, mo ankor pe gete. Dir mwa, ti misie, arete, mo pou kas ou lizie. Mo dir li pa bizin rankoler, sa manze lizie. Mo kase, mo ranze, si mo kase, pena ripare. Gete, mo gete, li vire, li gete, mo ankor pe gete. Dir mwa, ti misie, arete, mo pou kas ou lizie. Mo dir li pa bizin rankoler, sa manze lizie. Mo kase, mo ranze, si mo kase, pena ripare. E vwala, biensir, li pase, li gete, mo gete, li gete. Zot inn konpran travay la, zot inn konpran zistwar la, kouma sa pas. Alor donk, e vwala, se la mo dir zot, mo bizin enn ti sante, zot ena pou nom mwa lartis ki sant. Alor donk, si zot kone, ekrir li lor chat, hein, ekrir li lor chat, les mwa zwe li. Zot dir mwa, ki sa artis ki pe sante la? Et la chanson s'appelle Toi mon mari. Bat mwa, bez mwa, fer kone ki to mo mari. Touf mwa, kraz mwa, kouma to le mo koko seri. Grif mwa, pins mwa, lerla mem ki mo kontan twa. Pou fer pas mo latristes, na pena pli bon kares. Kan to fout mwa kout dipwa, mo santi ki to kontan mwa. Ena fam ki nek pans lamizman e ladans. Ena lot ki nek krwar dimatin o swar. Se tou seki zot anvi pou gagn avek zot mari. Mwa, mo mari, seki mo dimann li. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Touf mwa, kraz mwa, kouma to le mo koko seri. Grif mwa, pins mwa, lerla mem ki mo kontan twa. Pou fer pas mo latristes, na pena pli bon kares. Kan to fout mwa kout dipwa, mo santi ki to kontan mwa. Ena fam nek oule abiye pavane, ena lot tout lazourne nek oule promne. Ti fam zot pou exize, anbras zot partou kote. Gro fam la trakase ki li pou manze. Bat mwa, bez mwa, plis ki sa mo pa dimande. Touf mwa, kraz mwa, kouma to le mo koko seri. Grif mwa, pins mwa, lerla mem ki mo kontan twa. Pou fer pas mo latristes, na pena pli bon kares. Kan to fout mwa kout dipwa, mo santi ki to kontan mwa. Kan to fout mwa kout dipwa, mo santi ki to kontan mwa. Kan to fout mwa kout dipwa, mo santi ki to kontan mwa. Kan to fout mwa kout dipwa, mo santi ki to kontan mwa. Et voilà, bien sûr, zot finn demann zot kisannla ki pe sante, alor donk, personn pa'nn ekrir. Mo panse, un salut et bienvenue à Stéphane Rousti. Salut Stéphane, du côté de Melbourne, je sais pas, Australie, je crois. Mo pa tro sir, hein, Stéphane, eski to dan Lostrali ou swa to dan Lerop ou a Lil Moris, je sais pas. Alors, mais quand même ça, bienvenue à toi, bienvenue à toi. Donc, voilà. E seki nou ti pe dir, kisannla ti pe sant sa? Eski zot kone? Non, zot pa kone, sa ve dir To mo mari. La chanson s'appelle To mo mari. Et bien sûr, l'interprète était bien sûr Lucie, Lucie Némorin. Alor, mo panse ki tou dimoun dan Lil Moris ki ena enn televizion, o koumansman, televizion ti dan Lil Moris, zot tou konn Lucie Lemorin, li souvan, souvan, souvan ti pe sante a la televizion. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek la prosenn sanson, Freddy avek Lydie. Ekoute set sanson, ekoute atantivman le parol, se siper. Se Alain Permal e biensir, kouma li apel ankor? Kouma li, Janine Debout. Lespri pe ale. Ale, on y va. Lavi sa li zoli, to bizin konn amenn li. Kouma to leve, pa bizin ki to pans, ki to sousi. Parski li dir li finn anvi ale so lavi. Si zame sa ti a mwa, mo ti ava fer kouma li. Pa bizin to plore, li, li lot kote li pe riye. Kan li tann sa, li pou kontan tann twa pe miole. Mo pli piti ki twa, si toultan to ti oule ekout mwa, to dir to pa ti a bizin met twa dan sa dra la. Gramatin to met dan divin, aswar mem pa enn bout dipin, to koumans nepli konpran ou to bann kopin. To ti infirmie dan lopital, kan to pena kas a rann twa malad, alor to bwar lalkol a 90. Enn zour li di vini, dimann kot Freddy. Mo dir li, li finn sou, mo krwar li pe dormi. Li donn mwa enn kado pou mo remet Freddy. Tousala enn ti eswi-glas pou kan Freddy plore. Ankor Freddy ti ena enn laket dekapotab. Letan mo rant kot li, li pe dormi anba latab. Mo dir Freddy, li dir taler ti fek vini. Li dir mwa ki kote, ki kote, ki kote li'nn ale. Gramatin to pe met dan divin, aswar mem pa enn bout dipin, to koumans nepli konpran kot to bann kopin. To ti infirmie dan lopital, kan to pena kas a rann twa malad, alor to bwar lalkol a 90. Alor Freddy rekoumans so ti zafer plore. Mo nek pran so ti eswi-glas pou kol lor so fron. Freddy dir mwa mersi, me enn zour mo tap ar li. Limem li pou kontan kout so bann fars li'nn fer mwa. Enn zour Freddy finn deside, li'nn anvi fer fas ek laverite. Li dir mwa, kouzin, to kone mo pou sanze. Li rant laboutik, li ti ena 1 roupi. Li dir komi, donn mwa enn Pepsi. Apre, si ou ena enn biye lotri. Ariv lafin dimwa, Freddy ena pou tape. Li di tann sa, li dir, aster mo retourn ek Freddy. Freddy dir li, li dir, aster twa ki pou vieyi. Li nek pran so eswi-glas, li kol lor fron, li dir, ala zistwar Freddy avek so fam, li dir. Azordi zot finn separe pou leternite. Ala zistwar Freddy avek so fam, li dir. Azordi zot finn separe pou leternite. Ala zistwar Freddy avek so fam, li dir. Et voilà, bien sûr, on va faire a very good morning to Melbourne, to Stefan, Rusty, and also I'm gonna say a very good morning goes out to Eric Townsend. He's from Australia too. I don't know where about in Australia Eric is, but I think she is, I don't know, maybe he's in Melbourne as well, or peut-être, or maybe Sydney. I'm not really sure, but it doesn't matter. Hi to you. Good day, mate. Kouma nou dir. Alor donk, nou pou kontigne, c'est ma dernière chanson de ce soir. Epi apre sa, mo vinn dir zot bye bye, au revoir. On y va tout de suite. Samedi soir. Samedi soir. Et bien sûr, c'était le premier duo de Roger Clancy en 1959 avec Annabella. Samedi soir. Si to ti kone to zalou, to pa ti ena pou amenn mwa danse. To kone kan mo dan sware, avan 5 er mo pa retourne. Pa bizin nou ale, pa bizin nou al dan sware ankor. Letan to danse, to fer enn manier kas mo lizie. Pa bizin nou ale, pa bizin nou al dan sega ankor. Si sa kontigne, mo pou bien bizin kit twa mo ale. Landime mo vinn frekante, mo rant se twa pre pou 4 er. Sa ler la to pankor leve, to mama dir mwa to tro fatige. Mo bien bizin fatige, si enn nwit mo finn bien amize. To ti bien kapav reste, to ti ava frekant ar to belmer. Pa bizin nou ale, pa bizin nou al dan sware. la marye, larzan ki nou depanse, nou ti bien kapav aste nou lili. Si nou pou pans tousala, mo krwar zame nou pou al danse. Kanmem nou pa gagn lili, nou pa bizin dormi lor payas tou nwi. Pa bizin nou ale, pa bizin nou al dan sware ankor. Si nou marye, nou pa pena lili pou dormi. Pa bizin nou ale, pa bizin nou al dan spektak ankor. Si pa gagn lili, nou bizin dormi lor payas gouni. E vwala, bien sir, Eric Townsend dir mwa, Melbourne an plas. E vwala, mes chers amis, mo sipoze finn pas enn de bon ler-tan avek mwa. Pou les allées des souvenirs. Si zot inn rat le komansman, zot kapav al check li lor YouTube, bien sir. Ouswa zot kapav ekout li sur la page de monradio.com ou sur la page de Mauritian Global Diaspora. Le stream pou la, li pou prezan. E mwa, mo dir zot mersi, ankor mersi pou zot fidelite anver mwa mem, pou koumanse. E mersi osi pou zot fidelite anver lemision plito, lemision de Sawale Sega. E osi, mo dir zot mersi pou zot fidelite anver le www.monradio.com. E pa bliye, mo pou rela avek zot vandredi swar, a partir de 17 heures plito, 17 heures sur Londres, 17 heures sur Londres, 18 heures sur l'Europe et 21 heures sur l'île Maurice pour l'émission de Sega sans frontières. Alor donk, si zot abitie pran par, zot kone ki zot bizin fer. E si zot pa abitie, savedir zot bizin ena mo WhatsApp, ki le +44 78 80 76 42 34. Se mo WhatsApp ki zot bizin ena. Koumsa, zot kapav fer lapel ou zot avoy mwa enn ti mesaz, dir mwa, Mister J, eski vandredi ou kapav zwe sa de ti sega la pou mwa? E wi, bien sir, mo kapav zwe li si zot avoy li. Alor donk, zot bizin avoy li osi zedi swar o pli tar. O pli tar zedi swar, zot bizin avoy zot de ti sega pou mo kapav zwe li pou zot vandredi swar. Si zot avoy li vandredi matin, zot pa pou gagn zwe, zot pa pou gagn zwe. Alor donk, vwala, c'est à zot de le faire jeudi soir, sou le dernie moman, ki zot bizin avoy zot de ti sega pou zwe sur l'émission de Sega sans frontières. Alor donk, mes chers amis, sur ce, mo dir zot bye bye, bonne nuit, e mo swet ki zot pas enn tre bonn sware, e al dodo, dodo bien. Epi osi, mo donn zot enn randevou a vandredi swar sur le www.monradio.com, sur l'émission de Sawa, non, non, pardon, sur l'émission de Sega sans frontières. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à bientôt. Bye bye.